Jadi video kali ini aku bakalan bikin menggoreng nugget. Jadi kali ini aku bakalan goreng nugget. Mereknya itu Nugget Champ ya guys. Langsung kita goreng. Jadi ini kita udah siap-siap menggoreng nugget. Jadi langsung kita goreng. Let's get started. Jadi ini sosis lagi apa namanya? Nugget Champnya mari kita goreng. Let's get started. Jadi itu udah dinyalain kompornya, mari kita masukin. Jadi itu lagi aku goreng di belakang. Maaf kalau berantakan. Jadi ini lagi aku masak. Sebenarnya aku udah berkali-kali ngambil ini, tapi aku mau lagi. Apa bu? Enggak. Jadi ini kebanyakan udah kita goreng. Jadi ini sudah aku goreng. Jadi ini nuggetnya udah aku goreng. Maaf tadi itu cahayanya warm bukan non. Nah ini dia. Ini dulu video aku. Dan jangan lupa di like, comment, and subscribe. Bye.